fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ sufella n tqenṭert. Ad tsellem i wasif-agi izehher. Agi daɣen kif kif. Ad twalim ma yezher wasif. Asif iḥmel. Mennaɣ deg Rebbi daɣen takit ay tmurt taqbaylit daɣen kif kif. Ad tefkeḍ leɛwanṣer, iɣeẓran. Ad d-uɣalen isaffen. Iqquren, ad d-uɣalen ad d-ččaren. Ulamma tamurt-nneɣ nekkni, puisque mazal iṭṭef-itt udabu amesbaṭli, ulac d acu nezmer ad nexdem yis. Ẓram akk d acu ɣ-yuɣen, ẓram akk, twehhimeɣ nekkini acuɣer nugi ad nbeddel udem. Nugi ad nbeddel udem, neqqim kan d iɛerbuben. Nugi ad nbeddel udem, ad nuɣal ar wudem-nneɣ n ṣṣeḥ, wudem n uqbayli. Atan asif-agi, ɛzan. Voilà. Yaxi ibeddel udem. Mačči akka i yella. Ha, d awraɣ, ha, iḥeccer. Ula d nekkni ilaq tikwal tiswiɛin akka, ilaq ad nḥeccer. Xaṭer lbaṭel-agi yettɛeddayen fell-awen. Lbaṭel-agi tettwalim. Ara tessusumem. Ur ẓriɣ ara ma yella kul yiwen ad s-yeqqar, d tinna n Ǧeḥḥa i d-qqaren akkenni, nnan-as a Ǧeḥḥa, atan terɣa taddart-ik, yenna-yas ad texḍa axxam-iw. Wa Ǧeḥḥa, atan yerɣa uxxam-ik, yenna-yas ad texḍa aqerruy-iw. Armi tewweḍ s aqerruy-is. Donc, ay atmaten, mačči akkagi. Ilaq ad tettwalim d acu xeddmen, ad tettwalim lbaṭel i xeddmen. Ur nniɣ ara ruḥet ad tennaɣem. Ça vous coûte rien, ad temsefhamem. Ad tqemmarem s rassemblement ameqqran, discrètement, di tmurt taqbaylit. Neɛya di lbaṭel. C'est tout. De toute façon, ulac acu zemren ad xedmen tura. Hna deg ifassen n l'ONU, hna deg ifassen n les parlements akk. Iportablen llan. Ma ruḥen-d ad ken-wten, filmit-ten-id, ceggɛet-tent. Ah, raḥ ubezzaɛ. Ah, ya baba weḥnin. Aqcic di lḥebs. Yemma-s temmut ur tt-iẓra ara. Et pourtant, nekkini asmi lliɣ di lḥebs, ma yemmut un parent, ad k-awin. Xas ad k-awin s ssnasel, mais maɛlic ad k-awin. Ad teẓreḍ yemma-k neɣ baba-k-nni yemmuten. Wagi d lbaṭel a win, lbaṭel aberk. Crif Mellal, ur t-wwin ara kan akka. Wwin-t ɣef laǧal n teqbaylit, d lekdeb akk. Ixurriḍen akk i d-snulfuyen, c'est pas vrai. Ur ten-ttamnet ara d iɛdawen n tudert wigi. Ur ten-ttamnet ara d iɛdawen n tudert n tmurt taqbaylit. Iḍelli kan i qqaren blad Qbayel, tura tuɣal d menṭiqa n Qbayel. Waraw leḥram. I kunwi tura daɣen, taki, puisque beddlen, aql-aken-id beddlen-ken, skecmen-awen lxuf. Ẓer acu d lxuf-agi, normalement lxuf am wagi, mačči wagi, wagi umi qqaren lxuf, wagi d tamuḥqranit. Ma tettwaḥqreḍ a bnadem, acu d-yeqqimen? Jamais cfiɣ-d tamurt taqbaylit thenna. Jamais cfiɣ-d meskin aqbayli irfed aqerruy-is am netta am yergazen. Asmi d-cfiɣ. Cfiɣ 76. Tamuḥqranit n Bumedyen. Les années 80. Tarbaɛt n Qazdi Merbaḥ. Ruḥ la décennie noire-nni diɣen anda neqqen tarbaɛt n Nezzar d terbaɛt-is. Tarbaɛt n Cadli. En 2001 kif kif. Bouteflika. D acu ixdem? Tura diɣen takit snulfan-aɣ-d arraw-nneɣ, ad ten-id-ttqaqaren. Lḥerraga ttemmaten dagi di Fransa. Snulfan-aɣ-id les condamnés à mort, tmurt taqbaylit, alors que nutni acḥal nɣan, acḥal nɣan lɛibad. Nekkni ɣef yiwen uɛerbub condamné à mort. Nutni deg wasmi d-kkren d 315 i tenɣam s tmes, ulac wa ken-ikundamnin kunwi, neɣ? Ay a baba uḥnin, d tagi d tineslemt-nwen? Wagi d ddin-nwen? Wagi mačči d ddin wagi. Wagi d ddin iqettalen wagi. Ah, dayen, tura beddlen-awen udem, beddlen-awen ṣṣifa. U yerna tessusmem. Ad d-tinim daɣ, a keččini aql-ak di Fransa. Ayen kina, ɛni ur ṛwiɣ ara lmeḥna dinna? Ḥeḍreɣ i 80, ḥeḍreɣ i 76, ḥeḍreɣ i 2001, ḥeḍreɣ i 90, ḥeḍreɣ akk, ḥeḍreɣ-asent akk. Ḥeḍreɣ-asent akk. Ah, aḥlil. Am melmi ara nxedem tamurt-nneɣ? Amuḍin n 700 millions, 700 melyun di tmurt, ur tezmir ara ddewla ad tqabel. Aw, acu tessiɛeq-ayagi? Parce que d aqbayli. Alors que nutni, arraw-nsen ad tleɛliɛen s idrimen n l'Algérie-agi-nsen. C'est malheureux. Ay tura, Qbayla, winna, ma yella vous êtes indépendantiste, meɛna algérien. Oh, tezmireḍ ara. Am kabyle musulman-agi, ça n'existe pas. Algérien musulman, oui, ça existe. Arabe musulman, ça existe, mais kabyle musulman, ça n'existe pas. Parce que ẓriɣ anda tetteddum. S lislam akk i ken-d-wwin KO. Ur qqar ara acu k-ixdem lislam, acu k-ixdem i keččini lislam, muqel iman-ik anda d-tegriḍ. Ad twaliḍ d acu d lislam. Axeẓret kan i 62 ar da. Ad ẓer akken cemmten akk la Kabylie s leǧwameɛ. Ad tectiqeḍ ad twaliḍ ttjur, ad twaliḍ la verdure. Ḍaḥ ad twaliḍ yiwen winna ixdem-ak-d ar igenni. Ḍaḥ, winna c'est un signe de victoire-nsen. Mačči d tineslemt, c'est arabe. Meɛna acu awen-nini, wekkel-awen Rebbi, a wid yessusmen, a wid yeṭṭsen, a wid yefkan afus, a wid yettferriǧen, a wid yetteqqnen allen-nsen. Acu akk ara xeddmen leǧnas akk, ara xeddmen timura-nsen, ara xeddmen akk ddunit-nsen. Kul mazal-aɣ dagi ad nceṭṭeḥ iderɣal. Yerna s teqqareḍ ini-d ma ssneɣ ad ceḍḥeɣ. Anda iwala meskin bac ad k-id-ini. Bon, aderɣal d meskin, mais wigi. Wigi win-as, amek ad sen-semmiɣ? Ciṭuḥ. Nekkini ɣef 2 ara xedmeɣ ass-agi, donc mazal ciṭuḥ. Asemmiḍ d asemmiḍ. Wa d igenni yettfeqaɛ, agad Rebbi, yettɣimi ara kan bleu. Kunwi teqqimem kan akkenni. Teqqimem kan pâle, visage pâle. Teqqimem d iwraɣen s lxuf. Tugim ad tbeddlem. Ah, zik nekkni ḥemmun idammen ɣawen. Nettuɣal d izeggaɣen tikwal. Nettnervi. La pression, la pression, la pression. Ama waḍ yiwen s wa tedderwceḍ neɣ ad tfelqeḍ win akken i k-iḥeqren. Et voilà. Ugad ixeddmen tamurt-nsen, ha. Asif, asif bac ad xedmen le port. Dihin akkin-a ɣelqen-t. Ha. Ma iɛǧeb-as ad serrḥen, ma iɛǧeb-as akken i sen-yeɛǧeb. Ugad ixeddmen tamurt-nsen. Ugad fkan lqima i cci-nsen. D akka ciṭuḥ la marche. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Le sport ulac. Zik nettazzal cwiya, nleɛb abalu, ass tura ulac. Zemreɣ ad nḥerrek am zik. Nuɣal ẓẓayit. Ulac le moral diɣ, s ur sɛiɣ tazzleḍ, s wa tḥemmleḍ sport. Txeẓẓreḍ akka kan, ṭaf, Crif Mellal wwin-t ar lḥebs. Ṭaf, wayen wwin-t ar lḥebs. Mmuten 10 iḥerraga. Ṭaf, ǧadarmi kecmen s axxam, wwin tilawin. Ṭaf, ɛadin, ɛawnet. Ad teẓẓmeḍ iman-ik. Ayen a wladi? Ayen akka, nekkni ɛni, ha? Nekkni ɛni mačči d, nesɛa ara le droit nɛic, neɣ? Nesɛa ara le droit nesteɛfu? Ad nili akken i ɣ-iɛǧeb? Atan xeddmen un port dihin, ma ḥebsen asif. Asif-agi ḥebsen-t. Asif ileḥḥun ar Paris wagi. La Seine. Ṣaḥ alma d la Seine. Iba yettwaḥbes, yeɛni, da ssawḍen. Bla taẓallit, bla ṣṣalat l-istisqa-nni, neɣ isem-is akkenni. Taẓallit, isem-is akken s taɛrabt, ma teqqar lqaɛa. La ṣṣalat l-istisqa, bɣan ad d-iwet ugeffur. Meɛna tteɛraqen deg-s, lqaɛa tettɣar. Ulac aman. Istiḥaq neɣ amek akken tura. Eh oui. C'est joli, hein? Ttjur-agi, ha? Tradfin, mṭrasfin. Muqel, muqel, ruḥent akk direct, kif kif-itent akk. Ttwaṭayint akk. Aya, c'est un chemin autorisé uniquement i yiviluyen, neɣ à pied, neɣ d aya. Wagi tura niqal yeččur akk lbaburat. Han kksen akk lbaburat-nni. Ana xeddmen. Xeddmen un petit port dagi. Ayen as-xedmen ad tafeḍ un immeuble annect n leɛǧeb. Café, restaurant, ssiɛqa, kullec. Awa d imcumen-a. Eh oui. Donc, ay atmaten, acu ara d-nini? Qerḥeɣ lḥal. Walit amek ara xedmen, ama ɣef JSK, ama ɣef Crif Mellal-agi, ama ɣef tmurt taqbaylit, ama ɣef tmeslayt-nwen. Bonjour. Aya kan awen-d-nini. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.